Hola, muy buenas a todos, ¿cómo estáis? Espero que estéis pasando un día genial. Bienvenidos de nuevo a La Fuerza Veloz. En este vídeo os traigo un montón de Funko Pops de Disney que todavía no os había enseñado, así que si no queréis perderos nada, poneos cómodos y quedaos por aquí porque comenzamos después de la intro. Vámonos ya con las presentaciones y con este ya la tenemos liada porque como ya sabéis, no se habla de Bruno. Bueno, es el 1150 de la colección Disney Encanto, Bruno Madrigal, exclusivo de la Funko Store, brilla en la oscuridad en teoría. Y bueno, aquí estaría la parte trasera donde vienen todos los personajes de Funko Pop de la película. Que bueno, supongo que luego habrá alguno más por ahí, pero como veis, lo que sería este lateral y la parte trasera es lo que tiene Encanto de la caja y es lo que os quería enseñar. Nos vamos ahora con este de aquí, el Funko Pop 1311 exclusivo de Primark, en teoría, Mickey Mouse del 100 aniversario de Disney, ahí lo tenéis. También está bastante bien y por detrás pues me encanta que le pongan este color iridiscente a las etiquetas de Disney 100, ¿no? Y tenemos ahí un dibujillo de Mickey, clásico y el actual, así que bueno, no está mal. Este también lo tengo justo ahí abajo, ahora lo vamos a ver. Por aquí tendríamos el Pop 1134 Gastón, que tengo que decir que después de ver el Gastón de Disneyland París le he cogido bastante cariño a este personaje porque el tío era un crack. Tengo por ahí algún short que os recomiendo que le echéis un vistazo. Y bueno, pues por aquí vendrían unos cuantos pops más de la colección de la Bella y la Bestia. Muy chulo también, quería tenerlo. A ver, nos vamos ahora con este 1188 Minnie Mouse. Clásico personaje, como no iba a tener este pop de Minnie. Me encantan los dos, Mickey y Minnie, y aquí vienen pues unos cuantos personajes que espero poder conseguir, pero bueno, de momento pues solo tengo Mickey y Minnie. Y bueno, ahí estaría también la cajita, como veis, muy chula. Por aquí otro personaje mitiquísimo, tenemos aquí a Jiminy Cricket, el de Pinocho 1026, como podéis comprobar, un Funko que mola un montón. Ahí lo vais viendo un poco, como veis vienen unos cuantos personajes, Pinocho, Gepetto, Fígaro, tiene también ahí el Hada, y bueno, son personajes que me gustaría conseguir, aunque como voy tan retrasado de los pops de Disney, pues no sé qué podré conseguir, pero estos me encantan. Aquí tendríais luego el Funko Pop de Mickey Mouse 1187, habéis visto ahí la versión especial y la mini, y bueno, también está bastante interesante. Como veis pues vienen los mismos personajes aquí en la parte trasera y bueno, ya sabéis que este lateral es el que me gustaría a mí a futuro para poder exponer los Funkos delante de este lateral. No sé cómo hacer esto, a ver si sale, a ver que se me va a caer por aquí Yasmín. Tenemos por aquí para mi colección de Toy Story, que ya habéis visto unos cuantos, que hice un unboxing hace muchísimo tiempo de unos cuantos pops que tengo. Pues tengo aquí a Pulsai, a Perdigón, número 520, me faltaba, bueno, me faltan unos cuantos personajes más, pero bueno, ahí vienen unos cuantos, Woody, Buzz Lightyear, como veis no están mal, así que bueno, es un pop que yo tenía que tener, por eso os lo traigo aquí, a ver si se queda por aquí, porque nos vamos ahora con las princesas, un montón, me encanta esta serie de Ultimate Princess que vienen ahí con una basecita. Están muy completas y este es el pop de Jasmine 1013, que como veis mola un montón. Vienen aquí unas cuantas más. El Ariel le tengo unas ganas brutales y también al resto, Tiana, Aurora, porque no los tengo y los quiero tener. Y bueno, como veis están súper chulos. Por aquí tendríamos, a ver cómo lo hacemos ahora para sacar aquí a Rapunzel. A ver, que se deje sacar. Vamos a poner a Yasmin por aquí. Tendríais aquí a Rapunzel, que de este pues tengo también el Movie Moment. Pero bueno, este sería el 1018, que tenéis aquí a Rapunzel con un pincel y una paleta de colores. También me gustó un montón. Y bueno, por ahí vienen unos cuantos más. No vienen todos, pero oye, viene incluso con Pascal aquí en la cabecita. Y es uno que siempre quise tener, así que bueno, por eso está aquí en la colección. Pasaríamos aquí al de Blancanieves, el número 1019, que
que también está muy chulo. Esta sería la parte trasera. Como veis, pues vienen ahí unos cuantos personajes. Lateral que me gusta para exponer, como ya os he dicho. Y como veis, está brutal. Tendríamos por aquí este especial del aniversario del centenario de Disney de Aurora número 1316, que como veis pues me encantan estos colores iridiscentes que brillan así. Me encanta que le pongan las etiquetas así. Y bueno, vendría aquí pues por la parte trasera con una ilustración sobre Aurora, ¿no? Y tendríamos aquí pues lo que es la etiquetita del Disney 100. Me mola un montón. Así que ahora les echaremos un vistazo. Pasamos por aquí al de Moana, el 1016. Como veis está genial. Viene ahí con el pollo, que no me acuerdo cómo se llamaba. No lo recuerdo, hace mucho que vi esta película. Y bueno, pues aquí estaría lo que es el pop. Y tenéis ahí unos cuantos más, de Cinderella, Cenicienta, tenéis ahí a Moana, Pocahontas, Rapunzel, Blancanieves. Como veis, pues está genial. Y bueno, pues creo que también es recomendable. Y nos vamos con el último que tengo por aquí, que es el de Bella, que también es una pasada, el número 1021, y que bueno, pues ahí lo veis, ¿no? Mola un montón, viene por aquí con más personajes de Disney, Mérida, Mulan, que también me gustaría tenerlos. Y bueno, pues como veis estos Funko Pop de Ultimate Princess también me molan bastante. Así que nos vamos ya a sacarlos de las cajas a cámara rápida. Aquí tenéis los Funko Pop sacaditos de las cajas y como veis tiene una riqueza cromática impresionante, quedan bestial todos expuestos porque como veis combina un montón todos los colorines y se te va la vista, así que oye, tengo unas ganas brutales de poder exponerlos algún día, aunque bueno, me parece que va a pasar bastante tiempo. Como ya sabéis, en casa sí que tengo figuritas, pero son de resina o de cerámica, que tengo como unas cuantas vitrinas por ahí donde tenemos unas cuantas figuritas de los dos, y estos pues bueno, tendrán que esperar, pero como veis me encantan, así que vamos a echarles ya un vistazo. Aquí tenéis el Funko Pop 520 Perdigón, y bueno, como veis viene genial porque lleva aquí pues todo el patroncillo de ser de trapo, como veis queda muy chulo, tiene ahí la silla de montar, la cola, la cabecita, que en este caso pues como veis no se mueve, no tiene esa función, y lleva ahí las letras de Andy en las pezuñas. Como veis es un pop que está brutal. Si os gustan las películas de Toy Story, pues os lo recomiendo totalmente. A mí las pelis me encantan, así que bueno, vamos ya a darle una vueltecita en el plato. Nos vamos con esta Minnie Mouse 1188, como veis viene aquí con una pequeña peanita para sujetarla, la cabeza pues se le mueve para los lados, luego tendríamos pues toda la apariencia clásica con el vestidito rojo, el lacito de color rojo y lunares blancos, los zapatos amarillos, los guantes, con una pose muy de Minnie y bueno, creo que está brutal. No sé cuánto cariño le tenéis a estos personajes, pero yo en mi infancia les tenía bastante cariño, a Mickey y a Minnie, y ahora que tengo un bebé de 5 mesitos, pues bueno, estoy reviviendo toda mi infancia, ¿no? Los tengo súper presentes. Además, como ya sabéis, mi mujer es totalmente fanática de Disney, así que se me junta todo, ¿no? Como veis, un pop que está brutal, así que vamos ya a darle una vueltecita.
Nos vamos ahora con este Pop 1187 de Mickey Mouse. Como veis también, pues se le gira la cabecita, tiene esa función para poder posarlo un poquito. Y bueno, pues es totalmente canónico, tiene ahí el calzón rojo con los lunares blancos, zapatos amarillos, los guantes y una pose muy de Mickey, ¿no? Como de tengo una idea, vamos a solucionarlo. Está genial. Si os gusta este personaje os lo recomiendo porque está muy pero que muy bonito. Tenemos ahí también el otro Funko Pop, el 1311, que ahora os lo enseñaré, que es el mismo, solo que tienen colores diferentes. Ese es blanco y negro y de color, y este sería totalmente entero en color. Así que nos vamos ya a darle una vueltecita. Por aquí tenéis el Funko Pop 1311, un especial de Primark. No tenía pensado comprarlo, pero una vez estaba por allí por Primark haciendo compras, lo vi y me lo quise llevar. Dije, a la cazuela, y bueno, por eso está aquí. Como veis también se le gira la cabecita y bueno, es mitad y mitad, mitad blanco y negro y mitad en color, como el que acabáis de ver, el 1187. Y este pues está muy bien, ¿no? Ahí tenéis pues la misma expresión, muy de Mickey, como de tengo una idea, vamos a solucionarlo. Es exactamente el mismo Funko Pop, solo que trae un poquito el cambio de color, ¿no? Del centenario Disney, ¿no? Una edición especial. Así que nos vamos ya a echarle un vistacito. Nos vamos ahora con este Jiminy Cricket 1026 Pepito Grillo, que como veis viene también con una pequeña peanita. Se le mueve por aquí un poquito la cabeza, como podéis comprobar. Tiene ahí el sombrero remendado y bueno, pues toda la cara está muy bien sacadita, con colores, viene ahí con sombreados. El traje también muy bien, con el paraguas, los zapatos. Me gusta mucho este personaje, me gustaría tener también más cositas de Pinocho, porque la verdad es que no tengo muchas cosas de Disney y bueno, como veis ya pues lo que es la peanita a veces se sale porque cuesta un poquito encajarla, ¿no? Como veis los Funko Pop los tengo nuevos y esto hace falta pues estar unos días adaptando un poco hasta que coge un poco de peso y cede un poquito lo que es el pie de la base. Así que nos vamos ya a darle una vueltecita en el plato rotatorio a este Pepito Grillo 1026. Turno de este Bruno Madrigal 1150 de la serie Encanto, como ya sabéis es de esa película y bueno, es un exclusivo de la Funko Store que también en teoría brilla en la oscuridad. Aquí veis que se le gira la cabeza y bueno, lo tenemos ahí con las ratas porque como ya sabéis Bruno pues hacía unas predicciones que no le gustaban a todo el mundo y el pobre como no quería preocupar a nadie se esconde en los muros de la casa encantada y bueno, se hace amigo de las ratas. Ahí lo tenéis, con esta apariencia tan de la película. Y bueno, creo que está brutal. Uno que si os gustó la peli de Encanto, pues está muy, pero que muy recomendable. Le voy a poner ya esto por aquí, que se le sale todo el rato a los personajes. Las peanitas, como ya os he dicho, tardan en ceder. Y bueno, pues nos vamos ya a darle una vueltita en el plato giratorio.
Nos vamos con este Gastón 1134, aquí lo tenéis, también pues se le gira un poquito la cabeza y bueno, es un personaje que no me gusta nada en la película porque es un villano, no me gusta lo que hace, pero bueno, en el parque Disney había un actor que lo bordaba, era súper fanfarrón y estaba todo el rato ahí intentando presumir de músculos y como lo hizo tan bien, pues me hizo mucha gracia el personaje. Tenéis por ahí algún short por el canal, como os he dicho antes, así que echadle un vistazo, están bastante divertidos. Y bueno, pues le he cogido un poco más de cariño al personaje, ¿no? Aquí lo tenéis con esta apariencia, con el traje, está bastante bien sacadito, con el peinado, la coleta, el lacito. Y bueno, creo que es un Funko Pop que también está bastante bien. Si os gustó La Bella y la Bestia, creo que es muy pero que muy recomendable. Nos vamos ya a echarle un vistazo a este Pop 1134. Pasamos ahora a ver esta Aurora 1316 especial del centenario Disney. También pues tiene la cabeza que se le puede girar, pero bueno, aquí no está girando, así que no me hagáis caso, no se le gira la cabeza, ¿vale? Como veis va súper dura, así que bueno, ahí tenéis todo el vestido y está muy pero que muy bonito, como veis está ahí cambiando de color con la magia alrededor. Y bueno, está genial porque como no lleva los zapatitos, se sujeta bestial. Y es un Funko Pop también muy, pero que muy bonito, ¿no? Ahí tenéis la parte trasera, la coronita. Creo que está bastante recomendable. Así que nos vamos ya a darle una vueltecita. Nos vamos con Blancanieves 1019, como veis viene aquí en la base unos animalitos que la están ayudando en sus quehaceres y bueno, pues se le gira la cabecita, la cara muy blanquita, han atinado bastante bien y bueno, pues está bastante detallada como podéis comprobar. La base me encanta lo que es esta serie, me encanta que vengan así con estas pegañitas y bueno, está muy pero que muy chuli, ¿no? No es que sea mi princesa favorita, pero oye, está muy bien lo que es el Funko Pop y como os he dicho, me gusta bastante esta serie, así que vamos ya a darle una vueltecita en el plato giratorio. Nos vamos con esta Rapunzel 1018, una de mis princesas favoritas de Disney. No sé si se le mueve la cabeza, creo que no, porque claro, lleva todo el peinado en la base. Vaya bestia, intentando girar yo aquí este Funko Pop, pero bueno, como veis está genial, con la paletilla de colores, lleva aquí también lo que sería el pincel, el vestido morado, súper chulo, la base me encanta, es un poco ahí como baldositas en distintos colores, están muy chulas. Y bueno, tenemos aquí a Pascal en la cabeza de Rapunzel, ¿no? Que también está bastante bien. Ahí lo tenéis, me encanta que incluyan a los animalitos. Y bueno, como veis es un pop súper recomendable. Si os gustó la peli de Enredados, os lo recomiendo totalmente. Nos vamos ya a darle una vueltita a este Funko Pop de Rapunzel 1018.
Nos vamos ahora con este Funko Pop 1016 de Moana. Como ya sabéis, hay una segunda peli en marcha, también tengo ganas de verla. Me gustó mucho también el personaje de Maui y cómo interactuaban, hay una relación bastante graciosa. Y bueno, el Funko Pop es precioso, ¿no? Vine aquí con el pollo, que no me acuerdo de cómo se llamaba, y os lo pondré en edición porque ahora mismo no me acuerdo, pero bueno, está aquí Moana escuchando aquí una caracola del mar que se la entrega el mar. Y bueno, como veis está genial con el vestido, se parece un montón al personaje y bueno, ahí estaría, ¿no? Como veis está súper chulo, así que nos vamos a echarle ya un vistazo a este Funko Pop 1016 de Moana. Nos vamos con este Pop 1013 de Disney Princess, Jasmine. ¿Quién no conoce a Jasmine? Ya sabéis que el genio es mi personaje favorito, así que bueno, tenía que tenerla. Como veis también gira la cabecita y está genial con esta base, ¿no? Que como veis hay ahí una mesita, tiene ahí como una especie de camita con unos cojines, es una especie ahí de alfombrita y oye, está brutal, ¿no? Tenemos ahí a Jasmine con esa florecita, se parece un montón, tiene también ahí esta cinta en la cabeza, el peinado y como veis está brutal, así que nos vamos ya a darle una vueltita en el plato giratorio a este Funko Pop 1013 de la serie Disney Princess. Y por último nos vamos con este Funko Pop de Bella, el 1021 de la colección Disney Princess, que como veis está también muy bonito, se le gira la cabeza y tenemos aquí a Bella con un libro, ¿no? Tenéis ahí con el vestidito de color rosa, una pila de libros ahí, y como os he dicho, me encanta que vengan con estas peanitas, ¿no? Son súper chulas, quedan genial y creo que toda esta serie está muy pero que muy recomendable, así que yo probablemente me vaya haciendo con el resto de la colección si los encuentro a precios normales o no muy abusivos. Así que nos vamos ya a darle unas vueltecitas a este Funko Pop en el plato giratorio. Y hasta aquí este vídeo con todos los Funko Pop de Disney que me faltaba por enseñaros en el canal. Espero que os hayan gustado. Si os gusta este tipo de contenido, por favor, dejadme un buen like, comentad, compartid. Os dejo por aquí abajo mis redes sociales por si me queréis seguir. Muy importante, suscribiros al canal si es que no estáis ya suscritos y dadle a la campanita para que os lleguen las notificaciones cuando subo un vídeo nuevo. Y nos vemos en el próximo vídeo.